J'ai faim. Je suis à jeun d'amour, à jeun d'aimer. J'ai le cœur dans les talons, beau à rien, à toutes, à tout le monde, à qui voudra bien te ressembler. Juste le temps de croire de nouveau à ce mensonge, de me tromper encore et te tromper de nouveau. Viendras-tu avant que je m'en aille? Seras-tu là, demain? Mais demain n'existe pas, demain n'est jamais. Demain se décale chaque jour, demain recule quand j'avance, il se retire à mon approche. Et chaque jour vaincu ne nous rassemble pas. Une girouette. Je suis une girouette. J'ai tourné mon corps dans toutes les directions, dans le sens des jupes, pour mieux espérer et croire, pour m'accrocher tant bien que mal au premier désir croisé et effleurer ta présence dans la présence des autres. Un peu de toi dans un peu tout le monde. Je suis passé de bras en bras, d'amour en amour, en espérant finalement, au bout de course, arriver jusqu'à toi. Je t'ai trompé en chacune d'elles. Je t'ai fui en partant à ta recherche. Mais toujours, une à une, mon corps, comblé d'amour, rassasié d'aimer, se retirait de leurs bras pour se réfugier dans ceux de la nuit où tu restais caché. J'ai couru après les femmes, leurs jambes à mon cou. Pour elles, les autres, je m'étais fait beau, séduisant. Comme elles n'étaient pas toi, je le devais, être beau et séduisant. Toi, tout de suite, tu m'aurais connu, tu m'aurais aimé. Je n'aurais jamais eu besoin de me trahir, de te mentir ou de te raconter des histoires. Non, elles... Elles ont besoin d'en avoir envie pour m'aimer. Elles ont besoin que je les flatte, que je leur serve un poème ou leur paye le dîner. Mais toi, sans même me goûter, tu aurais eu faim de moi, une faim insatiable. Tu en aurais même pris un plaisir gourmand. Et à chaque instant, tu aurais joui de moi. Je t'affamerais pour mieux te nourrir, mieux te régaler à la table de mon corps. Alors que ces autres, chacune leur tour, en file indienne et si nombreuse, à ne plus me souvenir de toutes. Mais qu'importe, se coucher peut-être souvent, mais rester debout, toujours, droit et grand, suprême et souverain, un phare aux yeux de méduse dont le regard ne croise que des statues de sel. Une légion de poupées anonymes au visage desquelles j'avais apposé ton masque. C'est vrai, la crainte de ton inexistence m'a amené à croire qu'elles étaient toutes toi. De l'absolu éparpillé au gré des femmes, un harem composé de toi. En elles, je tentais de te rejoindre. Mon bonheur ressemblait à une somme d'erreurs. Parce que tu étais là, parce que tu n'y étais pas, je me suis fait du mieux possible. Mais sans toi, mon amour, je ne suis beau à rien. Alors il faut attendre que le temps passe. Mais le temps ne passe pas. C'est moi qui vieillis. C'est moi qui passe. Et je vieillis plus vite que lui. Et j'arrive en bout de course. Mais tu es là. Tu l'as toujours été. Aujourd'hui, qui de nous deux est le plus près de l'autre ?